Бзиара шәымуаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы: аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахықәкы хадақәеи аҳәынҭқарраҿы иааннакыло аҭыԥи аспециалист хада лыҿцәажәараҿы. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара азҵааразы апарламенттә еилакы имҩаԥнагаз аусурақәа реихшьаала иазкыз аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Рашәарамза 21 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит абжьаҟазаҩ имш. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Рашәарамза 19 рзы имҩаԥысит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара азҵааразы апарламенттә еилакы имҩаԥнагаз аусурақәа реихшьаала иазкыз аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа, Витали Габниа, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар, адепутатцәа. Аилатәара аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Аилатәара аартуа апарламент хеилак ахантәаҩы Дмитри Дбар иазгәеиҭеит иҳаҩсыз аилатәараҿы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ишадҵаз, Аԥсны ҳџьынџьуаа атәылауаҩ шәҟәқәа шаҟа рырҭахьоу ахыԥхьаӡара ашьақәыргылара. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар арбагақәа ааигеит, лаҵара 2016 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа иааизакны ҳџьынџьуаа 1203-ҩык атәылауаҩ шәҟәқәа шырзылҩаау. Ҭырқәтәыла 343, Шьамтәыла 196, Иорданиа 256, Урыстәылатәи Афедерациа 408. 2006 шықәса инаркны 2016 шықәсанӡа иааизакны ажәытә тәылауаҩ шәҟәқәа рыҭан 5451-ҩык. Ҭырқәтәыла 1106, Шьамтәыла 393, Иорданиа 58, Урыстәылатәи Афедерациа 2780. Они приходят в Министерство по репатриации, мы их регистрируем, готовим пакет документов и направляем в паспортно-визовую службу. Вновь или обмен? Нет, это вновь. Вновь. Да. И то есть те лица, которые получили паспорта, получают первый раз. Обмен проводится без нас. Они напрямую идут в паспортное управление, получают паспорт. Всё, они граждане Абхазии. Анаҩс иазааҭгылан хаҵеи ԥҳәыси Ҷолари Шьониеи ирыхәҭаӡамкәа апаспортқәа рыҭара азҵаара. Дара рыҷкәынцәа аԥсуа жәлар ирҿагыланы еибашьуан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә ҟәшаҿы аамза рыҩныҵҟа апарламент хеилак имҩаԥнагаз аусурақәа ирылҵшәаны иаарԥшын ари азакәан аилагара. Излеилкаахаз ала, дара апаспортқәа рыҭан актәи Беӡиа ақыҭа аиҳабы иҟынтәи ироуз ашәҟәқәа рышьаҭала. Чолария Шония Динара 17 января 2018 года была документирована паспортом гражданина Республики Абхазия, выданным ПВС Очамчырского РОВД. Согласно данным администрации села Меркула Очамчырского района, Чолария прописана в селе Меркула с 81-го года. Ранее они неоднократно обращались в ПВС Очамчырского РОВД в 2008, 9, 10 год, но им было отказано в паспортизации. Но в 2017 году, ну, конечно, основанием послужили все те поддельные документы, на основании чего, в принципе, им был выдан паспорт. Все, которые приходят, граждане, проходят необходимую процедуру по категориям. В частности, были проведены все необходимые проверки, дополнительные, всё остальное, которые давали положительный результат. То есть это проверки давали нам, скажем так, госструктуры, которые легитимные. То есть служба госбезопасности или сотрудники МОБа, то есть мы после этого проверок не проводим. Но в случае таком, как вы говорите, что было выявлено, что он, его сыновья там являются там участниками, всё, мы такую бумагу с СГБ не получили. Апарламент комиссиа аилатәарахь днаԥхьан Аԥсны Ахада аԥасатәи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Акомиссиа алахәыҩцәа ицәырыргеит дара ргәаанагарала атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ инапынҵамҭа ԥаршеины изныз адокумент. Мы будем обращаться в Генеральную прокуратуру с реагированием на это. И свои выводы также изложим на ближайшей сессии, то, что происходило. Потом, почему я спрашивал, когда, ну, до какого времени вы были? Потому что это было недавно. И они открыто нам говорят, что за это платились денежные средства. И плюс у нас возникли вопросы визуального характера. Мы не эксперты, То, что ваша резолюция была явно проксирована на чистый лист бумаги. Ксерокопирована на чистый лист бумаги. То есть мы не эксперты, это тоже мы попросим сделать. Атәыла ахада аԥасатәи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа еизго аматериалқәа рыхәҭак аниеилдыркаа анаҩс, аҳәамҭа ҟаиҵеит акомиссиа аус рыцура дшазыхиоу ари азҵаара аилыргараҟны. Иазгәеиҭеит ари аус иара изгьы ҿыц аартрак ишаҩызахаз. В данном случае мне нужны вот эти ксерокопии документов. Вы сейчас задаёте вопросы, на которые и начальник паспортного стола вот реагирует непосредственно, я тоже, где я со своей стороны, что журнал-то учёта у нас остался, вот по тем годам, в том числе. Да, по тем годам мы посмотрим, проходило ли, если по журналу нашему, моего секретаря, входящего и уходящего нету, значит, однозначно эти заявления через меня не проходили. Имҩаԥго аусура аихшьаалақәа рыла акомиссиа иалахәыз апаспорт-визатә маҵзура аусура хьысҳауп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Еизго аматериалқәа изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь идәықәҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Афон Ҿыц ақалақь даҭааит. Атәыла ахада еиликаауан араҟа зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча ҿыц аусурақәа ахьынӡамҩаԥгои, акультура аҩны аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуеи. Аԥсны Ахада рнапы ианиҵеит ахәыҷбаҳча ахыбра аргылара иазышьақәыргылоу аҿҳәара рыҽҭымгақәа русурақәа хдыркәшарц. Рауль Ҳаџьымба убасгьы ахәшьара аиҭеит Афонтәи аҳаԥы аҩналарҭаҿы имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхаҭабзиара. Рашәарамза 21 рзы Аԥсны иазгәарҭеит абжьаҟазаҩ имш. 25 шықәса раԥхьа ақырҭуа-аԥсуатә еимакы аҭышәнартәаларазы Урыстәылеи Аԥсни Қырҭтәылеи рхадацәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳтәылахь иалагалан абжьаҟазаратә мчқәа. Традициала ишаԥу еиԥш, абжьаҟазаҩ имш аҽны ҳреспубликаҿ еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿкаан. Аҟәа игылоу Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭаҵан, иара убраҟа имҩаԥган амитинг. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, ҳаҭыр зқәу абжьаҟазаратә архәҭақәа рыруаа, рветеранцәа, рԥызацәа, гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит иахьатәи аныҳәамш. Сегодня вместе с уважаемыми представителями дружественной России мы торжественно отмечаем знаменательную историческую дату 25-летия со дня ввода миротворческих сил в Абхазию. Это событие стало важной вехой, частью нашей новейшей военно-политической летописи. Наши граждане по достоинству оценивают роль российских голубых касок в судьбе нашего независимого государства, в установлении прочного мира на нашей многострадальной земле. 1994 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа Аԥсны абжьаҟазаратә миссиа назыгӡоз Урыстәылатәи Афедерациа арбџьармчқәа рветеранцәа рделегациа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аветеранцәа ҳтәылахь иааит абжьаҟазаратә мчқәа Аԥсны иаларгалеижьҭеи 25 шықәса аҵра иазку ауснагӡатәқәа рхы рыладырхәырц. Рад вас видеть, людей в военной форме, которые обеспечивали нам порядок, безопасность. Надеюсь на то, что мы с вами будем продолжать работу по сотрудничеству, но никак не связанные с теми процессами, которые тогда были непростыми, сложными. Но военные на то они и военные, для того, чтобы всегда создавать условия для того, чтобы войны не было. Своим отношением, своей работой. Миротворцы, которые были и обеспечивали нам мир, все те, кто тогда активно был вовлечен в эти процессы и погибал на этой линии, для нас остается память, несомненно, это дало возможность потом и Абхазии стать совершенно другой. Ари амчыбжь азы Аԥсныҟа иаагоуп ареспублика асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иаахәо автобусқәа 33. Урҭ Аҟәа ақалақь автопарк хадырҭәаауеит. Зынӡа иаахәахоит 62 автобус, 162 миллион мааҭ рыхә. 33 цыра уи ақалақь аҿы иныҟәаша автобусқәа, иахьа зегь заҳҭо Аҟәа роуп, уаанӡа инахәба раҳҭеит Аҟәа, иахьа ҽа 13, 10 автобус Аҟәа ироуеит, нас ҽа 39 автобус аараны иҟоуп ииуль амза азыҳәан, 14 ақыҭа автобусқәа ақыҭа азыҳәан, 15 ашколқәа рзыҳәан. Ииуль азыҳәан иаауеит, урҭ араионқәа зегьы ироуеит, Гал инаркны Гагра инцеит. Изланыҟәо рымоуп арҭ аҿыцқәа, аҿыцқәа еиҳа еиӷьуп, зегьы ирҭахуп аҿыцқәа, аха зегьы ашырҳәа иузԥсахӡом. Уажәы 40, 50% ҳаԥсахуеит. Ақалақьтә автобусқәа ҳҳәар, Аҟәа 23 рҭахын, 18 раҳҭоит. Егьырҭ араионқәа ирҭахыз зегьы роут. Ну, хәба Гагра, хәба Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра, уа ирҭахыз зегь роут ақалақьатәқәа. Ну, Аҟәа 18 роут, иҳалшар, нас егьи апрограммала ҽа хәба цаҳҵоит. Ақыҭақәа рҿы нас зегь ирҭаху ақыҭаҵәҟьаӡа ироуам, аха ирыцхыратәы ироуам. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба анаплакы Аԥсны имадара анхамҩатә усура агәаҭаразы иаԥҵаз аусбарҭабжьаратә комиссиа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уи рхы аладырхәит акомиссиа иалоу Аԥсны аекономикеи афинансқәеи рминистррақәа, аимадареи амассатә коммуникациақәеи рҳәынҭқарратә усбарҭа анаплакы Аԥсны имадареи рхаҭарнакцәа. Акомиссиа ахантәаҩы аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиа аиҳабыра рнапхгаҩы еилиркааит имҩаԥго аусурақәа ртәы. Анхамҩатә усурақәа ргәаҭара алҵшәақәа рыла акомиссиа алахәыҩцәа ауснагӡатәқәа рыдыргалеит анаплакы аусура ахаҭабзиара аиӷьтәразы. Комиссия состояла из представителей Министерства финансов Республики Абхазия, аппарата Кабинета министров, Управления по связи и массовых коммуникаций и непосредственно Министерства экономики Республики Абхазия. В течение полутора месяцев комиссия провела проверку всей хозяйственной деятельности предприятия, и по итогам утверждённого плана мероприятий комиссия сегодня сделала предложение премьер-министру по видению и решению накопившихся вопросов в этой отрасли. Если говорить о ключевых выводах и рекомендациях комиссии, можно отметить, что комиссия предложила пересмотреть и расширить линейку предоставляемых услуг предприятиям в целях повышения конкурентоспособности и более устойчивого положения на рынке этих услуг в Абхазии. Также можно отметить, что комиссия предложила установить ряд экономических показателей, которые бы утверждались руководством, собственником этого предприятия, и работа по отслеживанию и выполнению которых проводилась бы систематически. Можно ещё выделить рекомендации комиссии по оптимизации штатного расписания предприятия в целях определения наиболее оптимальной структуры предприятия и необходимость приведения в соответствие с действующим законодательством действующих договоров аренды на недвижимое имущество предприятия, да, для того, чтобы эти все вопросы унифицировать, сделать подходы к аренде более прозрачными и юридически более совершенными. Аԥсны аекономика аминистрра ацхырааралеи аҳәынҭқарратә аинвестициатә маҵзура аԥшьгамҭеи рыла иаԥҵоуп аусутә гәыԥ Аԥсны иахьаҵанакуа аинвестициатә проектқәа рымҩаԥгаразы. Иара ахықәкы хадақәеи насгьы аҳәынҭқарра аҿиараҿы иааннакылои аҭыԥи далацәажәеит аҳәынҭқарратә аинвестициатә маҵзура аспециалист хада Саида Ласариаԥҳа. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахықәкы хадақәа, нас иара иааннакыло аҳәынҭқарра аҿиараҿы убри шәазааҭгылоит. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура еиҿкаан 2014 шықәса рзы, аха аусура иалагеит 2015 шықәса рзы. Аинвестициатә маҵзура ашьаҭаркра ҵакыс иаман аинвестициатә проектқәа аус рыдулара, Аԥсныҟа аинвестициақәа раарыԥхьара, аинвесторцәа аус рыдулара, иара убасгьы аконсультациақәеи афорумқәеи рымҩаԥгара, Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу аинвестициатә проектқәа реиқәыԥхьаӡара. Аҳәынҭқарра аекономика аҿиараҿы аҭыԥ ҳаракы ааннакылоит аинвестициатә политика ҳәа ҳзышьҭоу. Иаҵанакуа аинвестициатә политика, иарбанзаалак аҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҭагылазаашьа арзаҳара аус уадаҩхоит аинвестициақәа раарыԥхьара ада. Убри азын ари аус аганахь ала имҩаԥырго даараӡа ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа. Ҳаргьы абри амҩа алаҳхит. Иахьазын ҳара имҩаԥаҳгоит ҩ-проектк, ихадоу проектқәа. Актәи апроект ари аинвестициатә проектқәа рышәҟәынҵа ауп, аҩбатәи апроект ари аусуратә гәыԥ ҳәа ҳзышьҭоу апроект ауп. Уи адагьы, иахьазын ҳара имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым агәаҭарақәа, аинвестпроектқәа ргәаҭарақәа. Имҩаԥаҳго аусурақәа асоциал-економикатә аҿиара иадҳәалоуп. Уажәааигәа иаԥҵан аусутә гәыԥ абри шәара шәаԥшьгарала, нас аекономика аминистр ацхыраарала. Иарбан усу, нас, убри аԥшьгаратә гәыԥ инанагӡахьоу, насгьы иалада иара убри агәыԥ? Аусутә гәыԥ еиҿкаан лаҵарамза 29 рзы. Ари аиҿкаара ҵакыс иаман атәыла аҩныҵҟа аинвестпроектқәа рымҩаԥгара. Иара убас аинвесторцәа ацхыраара рыҭара, русура аршәарҭадара. Ҳаԥыхьаҟа аинвестпроект агәыԥ алахәылацәа имҩаԥыргоит аконсультациатә усутәқәа, иара убас иаҳа ихадароу азҵаарақәа аинвестор иаԥхьа иҿагылоу ауадаҩрақәа ацхыраара ирҭоит абарҭ ауадаҩрақәа рыӡбараҿы. Иахьазын ари агәыԥ иалахәуп аекономика аминистрра, ашәахтәқәа аизгақәеи рминистрра, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, азиндара аминистрра, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы, иара убас хадара азнауеит абри агәыԥ Аԥсны аҳәынҭқарратә маҵзура. Проектқәа аналҳхо, абри агәыԥ игәарҭо апроектқәа, урҭ ирымоуп ихадароу аҭагылазаашьақәа ирыцныҟәароуп. Актәи аҭагылазаашьа ари аинвестициа алагала 50 миллион ираиӡамкәа иҟазароуп. Уи анаҩс апроект анагӡара Аԥсны асоциал-економикатә ҭыхрақәа иақәшәароуп. Иахьазын ари акомиссиа иадҳәало аусутәқәа имҩаԥаҳго аинтернет ресурсқәа ирылагӡаны абри аинформациа арҿиара иадҳәалоуп. Апроект команда иалахәу хаҭала аус здырулои? Апроект команда иалахәу хаҭала аус адырулоит рнапы злаку азҵаарақәа. Дарбанзаалак аинвестор иаԥхьа иҿагылоу ауадаҩрақәа, азин иадҳәалазар, мамзаргьы аҳазалхра иадҳәалазар, имоуп алшара алахәылацәа хаҭала разҵаара, даргьы ацхыраара рырҭоит рнапы злаку аҟәша иадҳәало. Ареестр иалаҵахо апроектқәа рхырхарҭақәа зеиԥшрои? Ареестр иалахәу апроектқәа иалкааны ахырхарҭақәа ҳамаӡам. Избан акәзар, ҳара иаҳҭахын иаҳа инарҭбааны иҟоу ашәҟәынҵа ҳәа ҳзышьҭоу еиқәҳаршәарц, иаҳа инарҭбааны. Ари ашәҟәынҵа дазусҭазаалакгьы абизнес ашьаҭаркра зҭаху, анаплакы ашьақәыргылара иашьҭоу, аха афинанстә цхыраара зҭаху имоуп алшара иҽалаирхәарц. Еиҿкаан ари аҩыза аинвестициатә проектқәа рышәҟәынҵа ҳәа ҳзышьҭоу раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны иҟоу аинвестициатә обиектқәа ҭыԥк аҿы аизгаразы. Ари аҩыза аус аинвестор изыҳәан иарманшәалоит апроектқәа рыԥшаара, иаҳа аинтерес змоу апроектқәа аус рыдулара. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, ҳара ҵакы хадас иҳаман абиурократиа ҳәа ҳзышьҭоу арманшәалара. Избан акәзар, ақьаад рацәа аизгара апроцесс даараӡа иуадаҩуп, аамҭагьы ирацәаны ишәцәагоит, аха ҳара ари ҳаӡбеит адҵа, еиқәҳаршәеит анкета. Ари анкета аҳәынҭқарра маҵзура асаит хада аҟны иҟоуп, даараӡа иманшәалоуп. Дызусҭазаалакгьы 3 минуҭ ауп ицәаго абри анкета архиара. Убри азын аинтерес змоу имоуп алшара ипроект ҳсаит аҟны инаигарц. Ааигәа шәмаҵзура, нас, имҩаԥнагеит абарҭ иара аинвест проектқәа рынагӡара ахьанӡа алыршо агәаҭарақәа. Убри алҵшәақәа. Раԥхьаӡа инаргыланы исҳәарц сҭахуп, ари агәаҭарақәа ҵакыс ирымоуп. Иҟоуп аинвестициатә закәан ҳәа ҳзышьҭоу азакәан. Ари азакәан иалагӡаны апроект дуқәа ирымоуп алшара апреференциа азы ааԥхьара ҟарҵарц. Абарҭ апроектқәа апреференциа ҳәа изышьҭоу азыҳәан ааԥхьара ҟазҵаз рхыԥхьаӡара иахьазын фба роуп. Фба роуп. Иазгәаҭатәуп, дара зегьы зеиԥшым. Проектқәак атуризм аҟәша иадҳәалоуп, даҽакы аҭыжьра аҟәша иадҳәалоуп. Уи адагьы иазгәаҭатәуп проектқәак иахьазын аус шыруа, даҽа проектқәак арҿиара амҩа ишану. Убри азын ҳара ирзеиԥшу алҵшәақәа ралкаара ҟаҳҵар иашаӡам. Арҭ апроектқәа абри аинвестициатә закәан ҳәа ҳзышьҭоу иацнеиуеит. Убри иадҳәалоу аусқәа мҩаԥыргоит. Ишыжәдыруа еиԥш, аинвестициатә закәан аҳәынҭқарреи аинвестпроектқәеи рыбжьара азинтә еизыҟазаашьақәа шьақәнаргылоит. Абарҭ аизыҟазаашьақәа ирыцныҟәоит аинвестпроект алахәылацәа. Аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа анымҩаԥаҳгоз, ҳара ҳацклаԥшуан абри азакәан ишацныҟәоз, даргьы раԥхьа ишьҭаз ахыдҵақәа ишықәнагоз инарыгӡон, убри азын азҵаарақәа ҳамаӡам. Ҳгәаанагарала, иахьазын ибзианы аус руеит. Иазгәаҭатәуп уи адагьы, агәаҭарақәа анымҩаԥаҳго, раԥхьаӡа инаргыланы ҳара изаҳгоит ақьаадқәа. Урҭ ақьаадқәа ангәаҳҭалак, ҳара аобиект ахь ҳнеины игәаҳҭоит ақьаад аҟны иарбоу алҵшәақәеи аобиект аҟны имҩаԥысуа аусурақәеи шеиԥшу. Аҵыхәтәантәи агәаҭара иаҳнарбеит зегьы шиашаз. Иаҳхызаз амчыбжь азы акыр агәҭынчымра рызцәырнагеит ауааԥсыра ақалақь аӡрыцқәа, аӡрыц рыцқьарҭатә комплекс ахь идәықәызҵоз анасосқәа ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны амшын иалалоит ҳәа заҳаз. Убри инамаданы, рашәарамза 20 рзы Арсмира имҩаԥган апресс-конференциа. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики Аҟәа ақалақь аҳақьым хада Алла Беляевеи. В этой бухте количество групп кишечной палочки микроорганизмов сейчас повышено. Кишечная палочка находится в кишечнике любого из нас и не является бактериальной флорой патогенного характера. Мы отслеживаем на холеру, на дизентерию, на гепатиты, на инфекционные гепатиты. От того, что где-то произошли выбросы глубоководные, самоочистка, три фактора влияют на самоочистку. Промышленных загрязнений в Республике Абхазии нет. Извините меня, химических огромных выбросов в морскую воду у нас нет. Единственный фактор, который у нас загрязняет воду, это поверхностно-активные вещества, которые мы все используем в быту при мытье посуды и стирке белья. Абасала, мчыбжьык ахь знык амчыбжь анҵәамҭаз амшын-ӡы ацқьара хылаԥшра арҭоит асанитартә-епидемиологиатә усбарҭақәа. Агәаҭарақәа раан уи асанитартә нормақәа ирхысны ианыҟала, амшын аҭалара ҟалаӡом ҳәа иадыркуеит. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа алахәын Бразилиа аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуаз ааглыхратә палатақәа 11-тәи адунеизегьтәи рконгресс. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа ртәы дара ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит. Ари аконгресс мҩаԥысуеит ҩышықәса инарҭагӡаны знык. Исҭахуп иазгәасҭарц, раԥхьаӡа акәны ҳара ҳделегациа ахы аланархәит ари ақалақь Мексика, Мехико захьӡу, иара убасгьы аҩбатәи аан Италиа, Турин. Раԥхьаӡатәи амш азы Аԥснытәи ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Валери-иԥҳа илыман алшара аиабадырра ари аконгресс аҿы, уа Рио-де-Жанеиро ақалақь аиҳабы Марсело Кривелла. Раԥхьаӡа акәны ииаҳаит Аԥсны аҳәынҭқарра шышьақәгылоу иара ишыҟоу. Ҭамила Валери-иԥҳа ианалшьеит ахьтәы монета Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра. Ари символк аҳасабала. Даараӡа интерес ду аҵаҵаны идикылеит ари аҳамҭа. Ари амчыбжь азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа амшынгәылатәи аԥышәаратә рейс мҩаԥыргеит Аҟәеи Шәачеи рыбжьара. Аҵыхәтәантәи 27 шықәса рыҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны аиқәырхаратә катер Аԥсны амшын ҳәаа иахысит. Ари ауснагӡатә хықәкыс иаман аҭагылазаашьа ҷыда аныҟала аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рымшын ҳәаа аамҭа кьаҿк ала ахысра аус адулара. Аҭагылазаашьа ҷыда аан иаазыркьаҿу арежим ала амшын ҳәаа ахысра 2011 шықәса рзы ирыдыркылаз аиҳабыра-бжьаратә еиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп. Иҳаҩсыз ашықәс ҭагаламза анҵәамҭазы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны ихацыркын апроект «Независимость». Адунеи зегь аҟны еиԥш, ҳреспубликаҿы анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭиреи рыдкылареи ицәырырго апроблемақәа маҷӡам. Иахьа иаартны алацәажәара мариамзаргьы адырраҭараҟны ирзааҭгылан анаркотикатә маҭәашьарқәа ицәырырго ауадаҩрақәа ртәы. Абар 16 ҭыжьымҭа рышьҭахь апроект хыркәшо ажурналист Наала Мықәԥҳа иҟалҵеит аихшьаала. Апроект «Независимость» ҳалагеит ҳара ҭагалан анҵәамҭазы, 2018 шықәсазы. Уи аидеиа зысцәырҵыз, нас, Афон Ҿыцтәи ахылаԥшҩы аб Давид иоуп, иара Аԥсуа телехәаԥшраҿы дааины абас аидеиа сымоуп ҳәа реиҳәеит ателехәаԥшра анапхгара, даргьы уи аидеиа адгылара арҭеит. Нас сара исыдыргалеит ари аҩыза апроект, аха аформат зеиԥшрахо, атемақәа зеиԥшрахо усҟан аӡәгьы издырӡомызт. Хәыҷы-хәыҷла нас ари апроект аус адулара ҳалагеит. Иара ари амз ирылагӡаны ҳара ҳзыхьӡаз атемақәа 15 тема ҟаҳҵахьеит. Даҽа дырраҭарак, ҭыжьымҭак иҵегьы ателехәаԥшцәа идҳарбоит, уи аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭоуп, уи иара жәларбжьаратәи анаркоманиа аҿагылара азы амш аҽны ицоит ахаша, иааиуа ахашазы. Ҳазызлацәажәоз атемақәа ҳрылацәажәозар, ҳара хаҭала ҳрылацәажәеит ахәыҷқәа рыбжьара анаркоманиа, аҳәса рыбжьара анаркоманиа, иара убас иҟоу апроблемақәа рыдагьы ҳара ҳхатәы ажәалагалақәагьы ҳрылацәажәеит. Иаҳҳәап, ари апрофилактика аганахьала иҟаҵатәу. Шьаҿақәак ыҟоуп, аха ҳҳәынҭқарраҿы, аха уи иаартны иуҳәозар, зынӡа имаҷуп. Ахәыҷқәа иахьа аинтернет аларҵәара бзиа амоуп, аха џьоукы ирҳәоит, аԥсихологцәагьы ирҳәоит, абри анаркотикқәа бзиаӡам, иашаӡам, егьи ҳәа абас ахәыҷқәа урацәажәо уаналагалак, еиҳа интерес рызцәырнагар ҟалоит ҳәа. Аха ҳара иҭаҳҵааз абри апроблемақәа ҳанрылацәажәоз, ашколқәа рҿы ҳахьнеиуаз иҳарҳәоз ахәыҷқәа, ахәбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы анаркотикқәа, анаркоманиа закәу адагьы, иара анаркотикқәа рыхкқәагьы зегьы ирдыруеит. Убри аҟнытә уи атема аӡара, аламцәажәара иаҳа ауадаҩрақәа цәырнагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳдырраҭарақәа рҿы абас аексперимент аҳасабала иҟаҳҵеит, нас ашколқәа рҿы ҳарҭааны, аспортсмен Игор Адлеиба дызлахәыз аиқәшәара мҩаԥаҳгеит. Уа анаркоманиа ҳалацәажәаӡомызт, аха иара ихатә ҿырԥштәы далацәажәеит, ихатә ԥсҭазаара, иара аспорт ахь дышнеиз атәы, убырҭ зегьы иара ахәыҷқәа аспорт абзиабара днаркыр алшоит. Убыс иҟаҵатәуп аинтерактивтә ҟазшьа аманы, ахәыҷқәеи аспортсменцәеи, иаҳҳәап, аҟазараҿы зхы бзианы иаазырԥшыз реиқәшәарақәа. Иара убас асоциалтә реклама хазы ҳазааҭгылеит. Иара асоциалтә реклама зынӡа имаҷуп, иҟаӡам уҳәар алшоит ҳҳәынҭқарраҿы. Ҳара абри Аҟәа ақалақь школқәа алархәны аконкурс мҩаԥаҳгеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара. Урҭ темас ирыман нас анаркоманиа, иара убас аԥсҭазаара абзиабара атема. Убырҭ аконкурсқәа ашколқәа рыбжьара иалаҳхит иреиӷьу аусумҭақәа, урҭ рыла ҳара еиҿаҳкааит нас асоциалтә реклама. Иара асоциалтә реклама акыдҩылара Аҟәа аԥшаҳәаҿы ижәбар алшон, аха уи аамҭак аман, нас уигьы ахә ахшәаатәын, Аҟәа ахадара адгылара арҭеит усҟан аконкурс амҩаԥгарагьы, иара уи ахә ахшәаарагьы. Аха уажәшьҭа ҳара ҳгәы иаанагон нас, егьырҭ ақалақьқәагьы абри иаҿыԥшны, нас даргьы убыс аконкурсқәа мҩаԥыргар, уи аганахьалагьы уигьы, уи ала заҵәык апроблема аӡбара нас уадаҩуп, аха уигьы шьаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара уадаҩрас иаҳԥыхьашәаз нас абри иара атема нас иуӡаргьы иашаӡам, нас иаартны алацәажәара аӡәгьы иҭахӡам. Дара уи апроблема змоугьы аҩны иалацәажәоит, аха абас иаартны џьара иалацәажәаӡом. Уигьы еиҳа апроблемақәа цәырнагоит. Анаркотикқәа здызкыло, кыраамҭа издызкыло, уи ичмазаҩцәоуп, урҭ рыхәшәтәрагьы, убригьы апроблема дууп. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҟоуп нас анаркологиа. Анаркологиа уи шьаҿоуп. Анаркологиа анаҩс ареабилитациа мҩаԥысроуп, ресоциализациа ҳәа изышьҭоу, адунеи зегь аҿы иҟоу нас ареабилитациа центрқәа рҿы. Убригьы ҳамазароуп. Аб Дараҭ ипроектгьы ҳалацәажәеит хаҭала, уи анхәа ахыбра ыҟоуп, имазеиуп, иара апроектгьы иара иҭиҵаахьеит, иҟаиҵахьеит, аха афинанстә цхыраара аҭахуп, хымԥада, имаҷӡам иаҭаху. Убри ареабилитациа центр ргылазар, иара ара рҽырхәшәтәратә еиԥш аҭагылазаашьагьы ҟалон. Иара апроект сара сзынгьы иԥышәоуп. Саргьы нас ари атема азҵаара саналага, сгәы иаанагон, нас, анаркоманиа атәы ззымдыруада? Ҳазегьы иҳамоуп, нас, ауацәа, аҭынхацәа, ари арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло, уи ипроблема дууп Аԥсны азыҳәан, аха аҭҵаара саналага, убыс афактқәа рацәаны еилукаауа уалагоит. Раԥхьаӡа иргылан сара сзыҳәан аҵак аман, абри ирылшома, илшома ауаҩы абри иалагаз акажьра? Хымԥада, илшоит ауаҩы, убри аҩыза имаҷӡам ҳара ҳаҿырԥштәқәа, ҳара ҳдырраҭарақәа рҿгьы. Иҟан изҳәоз, актиорцәа роуп ихәмаруа ҳәа убри адырраҭарақәа рҿы ижәбаха. Уи зегьы ара ижәбоит иара ицәажәашьала, ииҳәо ала, ари ихатә ԥсҭазаароуп иара дызлацәажәо. Ҳзыҿцәажәақәоз зегьы абри аматериал ааныжьны, аҩныҟа уанцо иҭыхны, уи угәаҿы иаанхоит, хымԥада, избанзар, ари зегьы алаӷырӡ, аҭоурых бааԥсқәа зегьы ирыцуп, аха ауаҩы илшоит иҭаххар, убри аан иара иҭаацәагьы ируалу рацәоуп. Хымԥада, ҳара иаҳҭахын идҳарбар ҳахәаԥшыҩцәа иаиааиз, абри ачымазара иаиааиз ауа шыҟоу. Убригьы дара, иҟоуп агәыԥқәа, дара еизаны абарҭ рԥышәа ахьеибарҳәо. Убригьы ахәшәқәа зегьы иреиҳауп, нас, иреиӷьуп ахәшә. Иара ианубо, ауаҩы иаиааиз данубо, уаргьы иунаҭоит алшара ари ачымазара уаиааиртә еиԥш. Адырраҭара «Независимость» аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа ателехәаԥшцәа идырбахоит рашәарамза 26 Жәларбжьаратәи анаркотикатә маҭәашьарқәа рҿагылара амш аҽны Аԥсуа телехәаԥшрала. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы рашәарамза 24, 25, 26 рзы имҩаԥысуеит ахәыҷтәы вокалтә конкурс «Абжьы зхо». Апроект авторс дамоуп ашәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа. Аконкурс хықәкы хадас иамоуп ашәаҳәара зҽазызкуа аҿар ацхыраара рыҭара. Аконцерт аламҭалаз аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷтәы вокалтә проект «Абжьы зхо» алахәылацәеи уи аус адызуло агәыԥи аџьџьаҳәа еилоуп. Афинал аламҭалаз ирацәоуп дара ацклаԥшра ҷыда зырҭо, ииашан асценахь ацәырҵра, ашәаҳәараан ишахәҭоу еиԥш абжьы аҭгара, аномер гхада анагӡара, ажәакала, аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирыцуп имаҷымкәа акәамаҵамақәа. Аицлабра афинал иалахәуп 16-ҩык ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Ахәыҷқәа ҩ-категориакны ишоуп: 10 шықәса инаркны 12 шықәса рҿынӡа, иара убас 13 инаркны 16 рҿынӡа зхыҵуа ҳәа. Абаҩхатәра злоу аҿар ралԥшаара, насгьы дара ашәаҳәара агәыбылра дыркра хықәкыс измоу апроект аиҿкааҩ Хьыбла Мықәԥҳа дазааҭгылеит мышқәак рыла апроект аихшьаалақәа рыҟаҵара шымҩаԥысло атәы. Ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп, ахәыҷқәагьы ибзиаӡаны рҽазыҟаҵаны иҟоуп. Нас, иагу иабзоу акрыҟазар, иахьатәи амш иалагӡаны еиҿаҳкаауеит. Ҩымш, 24-и 25-и рзы имҩаԥысуеит аконкурстә мшқәа, уаҟа ахәыҷқәа инарыгӡоит ашәак-ашәак. 26 рзы имҩаԥысуеит агала-концерт, уаҟа рыхьӡ ҳҳәоит, абарҭ ҩымш иалагӡаны еиҳагьы ирацәаны ахәшьарақәа зарҳаз. Аҳәара ҟаҳҵоит, зегьы ҳконцертқәа рахь иааҳаԥхьоит, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш аҿар, ашәаҳәара знапы алазкыр зҭаху, ирҭахуп адгылара, анапеинҟьара рҭахуп, аемоциа рҭахуп, шәаҳзааи. Аицлабра иалахәу ахәыҷқәа ракәзар, иазгәарҭоит уи ирылоу абаҩхатәра аарԥшреи рдыррақәа реизырҳареи рзы алшарақәа шырнаҭаз, иара убас араҟа аҩызцәа шдырҳаз. Сара даара сгәы иахәоит ари аҩыза апроект сҽаласырхәырц аҭагылазаашьа ахьсымоу. Араҟа сара исырҳаит ирацәаҩны аҩызцәа, уи даара сара сгәы иахәоит. Зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара. Схәыҷра аахыс ашәаҳәара бзиа избоит, аха авокал сҽазыҟасҵоижьҭеи 5 шықәса роуп ицо. Саԥхьаҟа зегьы еицырдыруа шәаҳәаҩхар сҭахуп. Сара гәыкала сгәы иахәоит ари аҩыза аконкурс схы аласырхәырц аҭагылазаашьа ахьсымоу. Аҽазыҟаҵарақәа даара бзианы имҩаԥысуеит. Ҳара зегьы ҳаиҩызцәахеит шьҭа ара иҟоу ахәыҷқәеи сареи. Аҽалархәра сара сзы аҵак ду амоуп, аха исҭахуп даараӡа ибзианы сықәгыларц. Сара зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп, зегьы ибзианы иқәгыларц. Бзиа избоит акәашара, ашәаҳәара. Салоуп акәашаратә ансамбль «Уарада». Даара сгәы иахәеит сахьалахәу аицлабратә конкурс «Абжьы зхоу». Аицлабра аԥҟарра хадақәа инарықәыршәаны, ахәыҷқәа зегьы инарыгӡалоит ҩба-ҩба шәа, руак аԥсышәала, егьи дара ирҭаху. Иазгәаҭатәуп урҭ ирҳәало ашәақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу ҳтәылаҿы ибзианы еицырдыруа, апроект азы ирҿыцу ашәақәа реиԥш, макьана азыӡырҩцәа ирмаҳацгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатәы лкаақәа. Абзиараз!